Kazu malnutrisaun iha Klínika Bairru Pité daudaun ne'e sai maka'as iha rai-laran. Iha kuarta-feira loraik loron 22 fulan Marsu tinan 2023, Diretór Ezekutivu Klínika Bairru Pité, Inácio dos Santos, hala'o sorumutu ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Iha enkontru ho Prezidente Repúblika ne'e, Inácio dos Santos relata progresu servisu no difikuldade ne'ebé Klínika Bairru Pité hasoru durante ne'e ba Xefe Estadu. Diretór Inácio hateten, servisu ne'ebé klínika hasoru, liuliu kona-ba detesaun kazu TB, HIV SIDA, inklui kazu malnutrisaun. Ita-nia servisu ne'ebé ita hasa'e maka liuliu ita fokus mós ba detesaun kazu TBC ho HIV SIDA i malnutrisaun. I agora daudaun detesaun kazu malnutrisaun mós aas, i Na'i Prezidente rasik suporta mós ba feeding programa ba inan isin-rua sira ne'ebé ho malnutrisaun, i inan fó susu no mós labarik ho idade tinan 0 to'o 7 anos ne'ebé problema malnutrisaun, ita relata ba Na'i Prezidente para atu bele suporta nafatin programa ne'e, i no mós atividade sira ne'ebé klínika la'o tenke ser kontinua nafatin. I difikuldade barak ne'ebé ita hasoru, ezemplu de transporte ba ita, ita iha ambulánsia. Durante tinan 2022, Klínika Bairru Pité rejistu moras TB hamutuk 525, no iha tinan 2023, husi fulan Janeiru to'o fulan Marsu ne'e, iha ona kazu 120. Enkuantu kona-ba moras HIV SIDA ne'ebé daudaun ne'e halo hela prosesu tratamentu, hamutuk kazu 226 no malnutrisaun iha 200 resin. Dadus hirak-ne'e mai husi Klínika Bairru Pité, no mós husi Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Iha mós difikuldade ne'ebé klínika ne'e hasoru maka kona-ba transporte, tanba Klínika Bairru Pité iha de'it ambulánsia ida, nune'e difikulta hodi halo movimentu ba pasiente sira. Nune'e Prezidente Repúblika promete sei buka solusaun no suporta ba Klínika Bairru Pité ne'ebé daudaun ne'e enfrenta difikuldade barak. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.